pa wan sa ma kai jang ma ba khushi sang kong lang ka pa enjoy sini ti pra zu rok tai khasi liya enjoy pa nadi tamabu tamai sija naisle nai ro ta nadi norok ni bango ya opus nung nonos naisle wo sung nonos naisle wo tamne naya khai bo hunai video banong na ang le lasi ya ke post black hai tong na lasi sring ne de tamai sas na baksa sabai tena kepala genang ba yogya kepala genang ba yogya man thanya manau haya kepala genang nung zo rang lo pungoi si hamza goi si bono nawo direct kok ke sadi और kepala genang ba yogya man na ka boine borok phan angle bono kepal ni kepal sem और asam khartang bas nai yang khartang bas nai sungda rang ba ba je phamam de ke rang no hamza goi si borok wansa manau je aga sini ti prasa le kamau do sini ti pra borok he kamau tang no wai jing no hang ko te no wansa no nala ham le wansa no nala ham ba no wai jing sina te rig nai ro sta kan sti wai si sari si fans te no wai si wansa sing ba lan ta bo nung das de sei nai te mas nai nung te devor mais ta sei te ni devor mas sing li ni bu sa ni sing ja ti thang nung wansa sing ti ni rang ni lup asrang ni lup mai lang bo rang ni lup Garo kuya song kuya sanjana no sobana ni bagai borok samung tu bukate rang bo tu bukha borok bagai belai hambai borok kuya khorok ba khailai jao yang tongo kuya yang hade belai hambai kuya yang berasa hak sang ni hai soba phai mani bagai belai hambai borok no ngai tomong nate norok bo soba nani mosung tongkai kisa soba phai badi je bombay tong nai rakta ngai borok belai haksal 2-3 gonta lama ni phai lai ka asak satong wasak tong mani bombay hai kono sini do khana hamjak mani bising ko sini ko ya no hamjak mani bising te setini sok pai lai hai to bangka belai tong thoka borok bai malai belai ka hambai ko ya jo to no belai ka bai malai ka super malai ya belai hambai sehingga kuya bahai hai ke sobai bahai matong sasa lengkap bukan tong sudah dah ni video nama yang bukan sebelengkap pernah tingkas kai matong sih kalau sari belai hambai yang ni rok bai malai gitu hanya no senai musik tong hai bagus matang ya kan sedikit baru padar kok matong sangka bukat dari ni bagai bising hablai mayang tak ada sehingga kuya belai hambai ai kan lebih susah hab di mana? Hangga sebenarnya nasi tong mai mungkin mia sini kuya deba te bini groups phai suba phai manita mungkin mia busy ni bagai sang relai malai lihat tabuk bai no ya phare risnai he bai omo hungkai mia sini ute kasa kuya deba jomate asuni bongni groups mo borogri madu mo sini kuya deba te bini logi songri mani hingkai omo hungkai kuya pinky bongi logi phainai te khoroksa pinky o sangaro malaya da akaka e bongi bostita hingkai omo hungkai o sangmia ambulance kai tong abo gari kai tong pro bongni note kasa salai berai bongni akuya ni bumang malia borano 500 taka ya phrai rohorno modu nge abono belekha hambai riota borokno nge borok ti je bothai rok pai kalang kha dragon fruit apple te jatre pot pai kalang kha borok bo nge kuya sungno belekha hambai nangni sobamong bai no ya phrai rika sini kuya sanjana ni mongsa jaga phang sobja thu nge abon bagai no tabuk bo sini ko bok ko jama dia sung khai mai rom 20 kg kalang kha rang sobai kalang kha mai rom bo tang pai kalang ta mo khai ta
hingke bongero hingke 4,000 kakana bongero ba soba mani bongero jaga belake hanbai ojora koya song bahike support khlai soba phai mani ba aro koya song sini koya sandana sobana phaija aro brok bombay tongnai rok hingke koya ni bomung tamo Ani bung ke sunadon jama. sunadon koya ni ka yo koya ni bibek biang Angke tu. yo toido hingke belake hambai ribo brok tine ekdom asri sri phai ekdom asri sri brok phai sini koya no soba phai ka hingke direct hospital a phai brok soba phai gata hingke koya tam sana musong coba i bahai ma Udara sini Tripura Sam Mumbai Tongmero. Saya misal jatuh tu. Suba ke belain misalkan. ya Urui barom bangke sun beseng. coba nata Suba ke si kusukana ya cang. Kini tola tongai dokter serai dokter ni sanlubu. Serun mangga asal apa nata apa nondrok na belai kai hambai mari uta ma kai asri sri kai sini koya no soba phai mani bagai